Элӗк районӗнче те ҫак кунсенче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Чулкаҫ ялӗн ҫыннисем ӑна Чечен вӑрҫинче пуҫ хунӑ ентешне Алексей Иванова халалланӑ. Паттӑр салтак вӗреннӗ шкулта ӑна аса илтерекен кӗтес пур. Халӗ вара Алексей Иванов ҫуралса ӳснӗ ҫурт ҫинче те асӑну хӑми. Паллӑ та хумхануллӑ кун Ивановсен килӗ умне пӗтӗм ял-йыш пухӑннӑ. Салтакӑн тӑванӗсем, юлташӗсем, ҫывӑх ҫыннисем паттӑра ӑшӑ сӑмахсемпе аса илнӗ. Митинга хутшӑннӑ ветерансем, Юнтапа шкулӗн ӗҫченӗсем ҫӗршыва тивӗҫлӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗшӗн Алексей Ивановӑн тӑванӗсем умӗнче пуҫ тайнӑ. Салтакӑн ҫывӑх ҫыннисем асӑну хӑмине хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн Александр Виноградовпа Елена Трофимовӑна тав тунӑ. Ҫут тӗнчере 20 ҫул та пурӑнайман ҫамрӑкӑн ҫутӑ сӑнарӗ, паллах, асӑну хӑминче кӑна мар, ял-йыш чӗринче те ӗмӗрех упранӗ.